Uno di nan ta civil effect, cu a bay di acuerdo cune den totalidad, tur cuatro pais e biaha aki, caminda cu studiantenan cu ta studia rechten, entre otro, ariba master niveau, awor aki den futuro ta bay tin e oportunidad tambe cu ora bo haci bo estudio na Aruba, esaki a wordo evalua, y tambe Corsou of Sint Maarten, bo por drenta y eherce trabou na Hulanda tambe. Antes no tabata asina. E akuerdo ta riba mesa, aunke mi tin ku bisa falta un proseso hurídiko kaminda ku e ministernan di hustisia mester adaptá e parti aki pa e por bai den efekto i asina e kuatro paisnan ta trata otro igual komo kiera ku na e momentonan aki. Manera ku esaki finalisá, un hende ku hasi rechten aki na Aruba, studia lei, por drenta tambe traha na Hulanda i no visa versa so manera esaki tabata wòrdu kubrí. Un otro punto ta stimuleren di lerarenopleiding, stimulá esaki, samen opleiding, i mas ku klaro tin un proyekto ku ya a inisiá promé ku mi tempu ku yama Kibrahacha, unda e dosentenan ta wòrdu prepará. Pero den un kombinashon den un proyekto unda tur e islanan ta partisipativo den esaki, dus lo sigui stimulá esaki i ranka e proyekto di Kibra Hacha pa duna kontenido na e parti aki. Un otro ta Samen Gezond, ta ta un otro tópiko ku a wòrdu tratá, e ta mas amplio ku lokual kisas lo mi trese dilanti awor, pero lo perkurá tambe den futuro serkano pa mas mbo diplomas den verpleegkundige opleiding ku nos sa. Tin ful un storia su tras ku nos no ta bai den e detayesnan awor, pero tin un komishon ku a wòrdu nombrá i lo bai wèrk uit e partinan aki tambe. Un otro punto ku ta ta riba agenda mas ku klaro ta e doorlichting ku a tuma lugar kaba den onderwijs, entre otro e reformenan ku ta tumando lugar onderwijs ta pa un parti di nan. Aruba tin su tussenrapport i a wòrdu publiká desde yanüari. Lamentablemente no tabata asina leu ku Kòrsou ainda. Kòrsou a kaba di risibí di dje siman pasá, un momento ku nan ta ta biahando i di Sint Maarten no ta kla ainda. Nan ta look forward pa por tin esaki kla den luna di aprel. Pa e motibu ei e inspeksie di Hulanda, esun ku ta ta na kabes di e investigashon aki, huntu ku e inspeksienan di kada isla, di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, señor Eric Martijnse, a duna un splikashon breve ariba e unda nos ta pará awor aki.